Mudur pidan hapok karila jong. Nrai pim la pat ban let syakri let luit ne ban pelong jing duai. Haki jaka bakentang jong pi ki bahap hapok kari ke jong pi. Kanai kala jia ya ki jiu ki basyak hang menduai haka tempel maun. Ka badai ke jaka kentang jong ki. Ki jiu ki la ban let jengok ya ka tempel maun. Nrai kim la pat ban pelong jing duai haka ne ke jaka. Kat baki Muslim pat kila banduai badruk ban pendap yaki jingla niam jongki ha kande kejuk kajaka. Lakhang ro yaki jiu ban let sepok ka temple mount kam tam ha ka por jong ka jingla niam ki Muslim ki badan ya ka masjid jongki ha kande kejuk kajaka. Naduk ka khatsan tarik u April haduk ka arpulai tarik u April kadai ka tayo kawai niam jingla jongki jiu ne ka Passover kabala ya tengku ro bat ka jingla nem Ramadan ki Muslim kabala sedang nadu artarik u April bat ka ban kut hadu ka sitarik u benai Mei ki jiu ki dat terang ban pendap ya ki jingla nem junggi ha kane ka jaka nrai ban lait na ka jing ya kan at bat ki Muslim ki pulit ki lakhang ya ki jiu ban let rong sya kane ka temple mount ki Muslim kim sultanat bat ki jiu kin rong sya kane ka jaka. Bat kala jujia ka jingya snam pakha kha ha kane ka jaka na ka por sya ka por hapdeng ki jiu bat ki Muslim kane kala penbitar ya ki nong Israel na marba kimyo ban manelat lut ha ki jaka pakentang jongki ki badang hap hapok kari ka jongki hi kumta mensis ngi ki la mi patba ban penpau ya ka jinglong trai jongki hapok kari la jong da ka ba pertajam rangkat bat ki lama ki baki kawe baki la ban le kat ka baki mon hapok kari lejong bat ki la ban penyang ya ka lama kari ke jongki kat hakanu kanu ka jaka ka ba maki ki mon hapok la kari jongki hi bat ki la ru ban duai ne ban pendap ya ki jingknya ha ki jaka ki ba kentang ki badai hok ki jaka jongki ki bahap hapok kari Israel. Acá de ver una bandera volando. Un chabón con rosal se va en la cara. ונטוש את המחבלים, ונטוש את היהודים, ונטוש את המחבלים, ונטוש את היהודים. למשטרת ישראל, איזה בושה למדינה שיש לה מגלומן כנוע על הקרבן, פושט רגל, עלוב. לעבור קצת עכשיו ולהרים את הלחיצה. אבל הילדים מהחלום
Dala. Kanina na ako limot ito. Kaya man. Ouais. لازم يعطوك بونص عليها هكا. انا ربيت must go on. אתה מכיר את השיר של קווין? מה אתם לעבור הבא? עכשיו אתם שומעים סאונד? הייתי, כן. ואני מבקש לא לצעוק מבחנה משטרה של הבעיה שלנו זה נפתלי באמת. שהזכיר את החיים של השוטרים, זורקים על החיילים ועל השוטרים שלנו אבנים במסגד ומשחררים את כל המחבלים. או בפנים בכסדור. שים את המטע הקטן עדיף, שלא יכול להיות.
יש תמונה? סיבות מכבי בצד מדובר. עכשיו, יש תמונה? תסתכל רגע אם יש תמונה במצב. יופי, תעשה סטארט. יאללה, זה HDMI, זה המצרה. אין לי מצרה. גולדיץ', קח את המיקרופון. תכנס אליו, נותן לך מעצרה לחבר'ה, למה מסתנן, חוף. Most of the demonstrations is not directed at the Palestinians, it's directed against Prime Minister Naftali Bennett and his government. אני יודעת שאני מתחכם. יכיר לך מה, מכיר אותו? הוא יגיד לך.
תדברו אתה בנט את המעון של בנט, תדברו על המעון של בנט 50 מיליון שקל שהיועצים המשפטיים גרמו לו לגנוב לאזרחי ישראל. הדבר הזה מגיע מאיזה פוליטיקאים, לראות את המחזיקים לנסות לעבור תוקות. היא החלטה לא חוקית. אני לא חושב שיש להם סמכות למנוע מאיתנו להיכנס, אבל אנחנו לא נתעמת עם השוטרים האלה. אנחנו לא נתעמת עם השוטרים האלה. השוטרים האלה המשטרה! עדיף! לא שומעים! אני אומר שאנחנו לא נוותר על הר הבית, לא נוותר על ארץ ישראל, לא נוותר לשונה, ולא נפתלי בנט,
לקחו מפה וסוגר. לא, אתם רוצים עליי כאילו אני לא בסדר. אני בסדר גמור, זה מאוד ברור. כתבים, אתם מגזימים, באמת וואי, הוא צריך לך אחורה בבקשה, אל תפריעו לנו, לא מפריע לכם. No, but look my photo here. You can make it up? No, I can't speak. I know that if there is something like this, you can. يوسف انت دائما عندك مشاكل معنا. اللي بعياك عم تفرق ورانا، انا ما مصري عليك، سلام كم مش تروح ابو لا تصري لي. زي بدك اساسي. حضرتك زرق ورا، ادي كربك صوتي بكشاح. كلك محضرين